things that my ex-boyfriend did and I stayed. I saw this challenge and I thought I should hop on it. And this exam last year, I think. So, number one, Sana, that guy would be unreachable on weekends. Phone yakhe angayiphenduli or ayiphendule after hours. Kanye athi ebusuku yena ifone yakhe uyayicima, yebo. I stayed. One time, he was booked for umsebenzi mos EPE. So bebembukela qho ngeveki, then ngeweekend agoduki. So one time ndafumana morning after pill package yakhona kwi-dustbin wathi before I check in caba khanga clean kahle umgqomo khanga ukukhutshwa. I knew it was a lie, but the relationship was very new. So bona xa ufuna ungena relationship qombe mhlawumbe benomuntu wakhe ndahlala because of that. And then xa ndisefika bathroom, sometimes I would find inwele ezinde, like inwele ngathi is a weave, but mna ndiyazazi uba ndine-afro mfitshane eqinileyo, inwele zam ziyarolana. Singalibazisanga, masiye ku-number 4. He lied about abantwana babangaphi abantwana bakhe. So at first wathi unomntana oyi-1, ndandimva ke manithetha naye efowunini wayemdalanyana. I think she was 5 at the time. And then jiki one weekend he disappeared engafumaneki, all to find out a week later that he was bearing omnye umntana wakhe. And then when I got to itown le ahlala kuyo, because I had to move there because of umsebenzi, itown la ahlala kuyo naye he already left eBay. Manje le town ahlala kuyo, I found out when he has about 4 to 5 kids in total. And I stayed. We'll get to the part about how I found out about that. And then this other time, umntanakhe lo had visited for a weekend. So this other time, uze kum ngizonibona umntanakhe khona emotweni ezomgodusa. So we went to McDonald's, umntanakhe funa a Happy Meal. We drive through. Waligqi intombi yamba I think ipolo red. Yabe imkhwaza. Yebanibani? Hey. Didn't you say you were taking the kid home? Don't. Yebo. Hlele back in that because umntana wakhe andifranga uma umntana wakhe mandimyeke. Yo, washathi intombi ngoma I kind of off up. Out to find aba ngumuntu wakhe lo wamanyana. Indlela wayibalekisa ngayo imoto ophuma eMcDonald's umfana. Yo. Hayi shem ndahlala. And then he, number 6. The famana eat chats. Okay, so abona ndihlala khona qala ngena TV. So wayebana ndishare ne-laptop yakhe ndibukele movies xa ebhizi phana azayithatha. So this at the time uyishile and WhatsApp wakhe was logged in pha kwi-laptop. Ndangena ke nakula tab ivulekile ka WhatsApp. Xa ndifika, angoma ntombi inyakanyaka. That's where I found out about abantwana bakhe and how many baby mamas he has. Yebo. My girlfriend ngoku behleli nami because he was with me most earlier that day. He's busy texting them bana uyabakhumbula, he wants to see them. Abanye babhalwe banibani Sunnyside, banibani Shoprite, banibani Arcadia. Ndahlala. And then siku number 7. Number 7 this at the time ndikwakhe. In the morning we were both preparing for work. So aphume andazi weye kwenye icala indlu yakhe is very big. So nandishiyekile room besilikuyo. Ifona yakhe iringe. Xa ndikrwaqo ikhola ID kubhalwe igama lentombi, Gqwetha love of my life. But andayibamba neyeka yakhala. Xa ndifike emsebenzini ndamtext about who's this because ndinqena umconfronta face to face. Nakade nyabile ke sana. Ndinqena umconfronta face to face. Wathi yo okay linzima la mfana. Wathi nguwife wechomi yakhe. Inumber iseve kanje because wayinikwa ichomi yakhe yena akayitshintsha. You know when you share a number on WhatsApp, if you send la gamba isave ngayo sangayitshintsha wayisave injeya. Ndaqomba it's a lie. And then wonsend the screenshot but esingavezi bayiswa kuba le message esithi lento bethetha ngayo leya.
befuna imali ntontoni hey kanti nyanyana umfazi kaSiya noSiya befuna imali kuyi but ke akayisendanga ivele pha iID bangibani lo kanye ndahlala bese sendibona ke pha yo ikhona enye engayibhalanga futhi bathi ndihlele emotweni yakhe ngenye imini xa ndivula pha kula into lana dashboard xa ndivula pha ngaphakathi kukho ikhadi bewisho like birthday yile ntombi kulapha fanele life game eli1 ahlala ngebirthday yam abana bengasibhalanga iziyazivela ngebirthday yam ilibirthday mama ilibala shici ibirthday yam ilibala mandaxa kwitshomi zami ndade becelebrate kodwa kha celebrate wazondikhupha the following day making up for that day anakhona ndikhupha for a breakfast date hayi ke i-Valentines zandiyikhumula ndiyana kwakwenzeka into because ayenzeke and then siphi ndafumana ii-condoms kwi-suitcase yakhe le amane travelisha ngayo mhlawumbi ye-Cape Town for something for umsebenzi or wherever fumana ii-condoms wathi andilitshe mane ehamba so uyashiya ubrother wakhe alale phaa wathi ubrother wakhe lo faka condoms phaa athi njani ubrother wakhe angakuhloniphi afake ii-condoms ebhegini yakho like ayenzi sense yo ndahlala ngenye imini caba he went to i-Mall of Africa nakhona ndiyazi nale nto ebe-Mall of Africa yosela impahla ndibona nge-plastic bag nele shop yoyithenga kuyo ne-receipts ngaphakathi xa nje za receipts eyi-1 ikhona mani i-lip gloss noma i-lipstick eyi-famous gqithi since i-reviews apha ku-TikTok elagama layo ongunotsho noma i-lip gloss khana iqemba le nto igeli isi stuff but ayitsho uba lip gloss or lipstick ndayisitsho apha ku-TikTok xa ndifika kugcwele i-reviews ayicaba yayi-on ngela xesha wathi sasilipha abasingene njani yena inoba umuntu ebedlule ngine plastic even at that time I knew it was a lie like one thing for me ndifuna uphuma kwi-relationships and into yam ish ndisho ngestory sam like evidence i-tangible and if i-evidence that is circumstantial that umuntu akwazi uzithethela kuyo ndahlala and then the other time wenyamalala xa ndimfonela wathi uyaphuma apha ePretoria ndithi uyaphi wathi into yobana uyosupporta itshomi yakhe iyangcwaba all to find out uyongcwaba utatazala wakhe because I had inumber kasista wakhe inumber kasista uposte i-funeral poster xa ndithi no mane nto ziyadibana xa ndifonisa lo mntu utata wala Cherry uyayifowunile kulapho ke ngoku ndafika kuvutho ndaba khona ndaqoma wonke ndiyaphanda ndifuna i-evidence yam ibe tangible ibe strong ingabikho circumstantial ndiphume kule relationship nyani ndafana uba beyongcwaba laa mntu ufather-in-law ndingatsho because ndayindafana athwa ngoku ubana bakule nto ingathi they're almost married nalo ntombazana bayazizoma kwabo ntontontoni nosister lo wakhe omane ehleka nam uyayazi uba kukho omnye umntu ostable i-relationship eserious they have over like 6 years i-relationship umane kusohlukwana ajola umfana abuye nomntana caba ke mhlawumbi wajola nam bekuloo break nomntu wakhe and I was supposed to maybe to get pregnant then andilahle or whatever because history yakhe injeya but ke nandandithe mos yabo ngaphuma ndingenamntana kula relationship kulapho ndaqomba ndiyaphuma khona because what usithanda soyi-2 and he's not gonna choose. He loves me so much blah, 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 but he's waiting for that girl bana imlahle ndaqomba unotshe kaloku sana sizindihlalelo kwakhe yo this is one person by the way and this happened in a space of a year 1 year yo